Philneji Party Congress seng sama shalono toka thaisimo gereng romoi Hong Kong by Taiwan ka thuge haino hai hafanga asugna naisongkha China ni President Xi Jinping Koktisani simi sengsa zakha China wa Communist Party ni Philchini Party Congress shal kolongmai BCG romoino bodoni te China ni President engai hapango achugui tongo Xi Jinping phiaba China ganangino Jinping ni kebangino khorang chirikmani bangsawi tongkha hani phatara sinchre mungni buku kawana haino hai hapango achunani bagai Party Congress dofani kha muchungma tuino Hong Kong by Taiwan ni karti sawai naharka Xi Jinping Philneji Party ni bisingtino Congress sengsa mungni kok naruk mungo Hong Kong by Taiwan no tino Jinping shaka Hong Kong ni shaka wo China ni naikul mung kupulung tongoi tongo te Taiwan ni khaklai mungo kok by no kaisa third power kobolma naimano koshui nahari manja khurchatai kalayo Hong Kong go phiok tak luko ha naikul mungni sanmung sanlai gobang kukni bisingtingno lamano nongkhorino jolimani phunuklai tongo yoksama mannani musungjagai lukuro te Taiwan angkha China ni kobolmung yakakja kaisa yoksasa khakoto China Taiwan no baithini ha hni sanote nangka hunke phan bai kheino Taiwan no mosomui China wa nahari khibinai hne damrogribo China ni a damrog mano khunju kanjawai Taiwan ni samo basakha America bai salthang bai ni juda juda hakotor hakotoni bisingono kese kerengo khalaima bai Party Congress Jinping shaka China wa corruption kebengono jaba khlainani kok saklaijak tongote abuni bai no lukote shankara brindia kheni yakni yakagai mankha hodani khaka matuino katni kok khursaphano Xi Jinping thungrungni thinangni kokno khabu tharei puitu khlai manja China ni lukurok phano sangnong salono China ni laharo Jinping no kebengai banner phunuk jakha video report kokharang